I ail greu cydweithiad, sef digwyddiad arbennig digwyddodd yn ystod y Rhyfel Byd Cynta. A da ni'n gwneud hyn drwy ddefnyddio theatr a pheldroed yn dod yn un. It's been an event to remember the Christmas truce that happened 100 years ago at Ypres during the First World War. So we wanted to do something quite special to remember that very unique event. So we combined theatre and football to make the story come alive tonight. Mae o'n ofnadwy bwysig I gofio yr stori yma. Mae o'r eiliad pam nath dyn rhoi o'n lawr a cyfarfod I Elin a edrych iddo fo I fyw I lygad a sylweddoli na dyn o gig a gnawd ydi o, just fatha ni. It's really important to remember this event because it's so poignant and it's a moment in history where man was willing to put down their guns and look the enemy in the eye. Bangor yn chwarae'r gêm a dyn nathon ni perfformio wedyn ar ôl gêm a dangos be fysa'n digwydd wrth I ni fynd dros y top a bethau fel. Dwi'n meddwl oedd yn ffordd neis o gofio beth I digwydd cam mlynedd yn ôl ac oedd yn beth hollol wahanol I gynulleidfa watchad hefyd so yn ffordd wahanol o gyflwyno'r stori so oedd yn reit neis. Mae o'n rhywbeth sy'n mynd I aros bod fi'n byth, achos mae'n deimlad gwych yn ofnadwy, fe ddech chi'n cael teimlad o sut oedd pobl yn teimlo yn y Rhyfel Byd, efo'r sŵn yn fwy na be gathen ni heno, ac y profiad, jyst y teimlad o fod yn ganol rhyfel.